Awˉ lawˉ peuˬ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo laˬ leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ bon te bon ta, bon ca leh oˉ k'oˍ pui la ve ngaˬ hui ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui LBC EC kanˉ hpawnˬ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la leh, kanˉ hpawnˬ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a viˉ a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Tachileik Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ geh dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ daꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le, committee awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon tawˇ tcuhˆ hkawˇ mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi sheˍ. Mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ te ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ nyi tuˬ pehˬ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chiˇ nyi tuˬ le, chiˇ nyi a nyi tuˬ awˬ pon, daꞈ ve cawˬ ve hk'e maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htawˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, hawˬ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ nyi puiˉ tuˬ awˬ lawn uiˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ hawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ nyi leh nyi mawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ leh yawˆ yanˍ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hawˬ ve cawˇ ve chiˇ nyi hk'aˇ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ a hk'e le g'a ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le na g'a chehˇ-aw. Te yuˬ leh maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ a hk'e le piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve geh teˇ geh hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'o k'o, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ a hk'e le g'a ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ kuiˬ, naˉ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ caˉ tiˉ ngaˬ hui awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ hiˉ hiˉ naˇ naˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon chi a hk'e le g'a ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ naˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˉ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ caˉ tiˉ G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ hiˉ hiˉ naˇ naˇ cawˬ chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ beuˆ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ chiˇ nyi ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 14 tehꞈ 17 awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh ngaˬ hui ve awˬ nyi saˍ laꞈ g'aw k'ai peuˬ. Aˍbraˍhanˍ leh Lawˇtaˍ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ-aw, tawˇ g'a chehˇ-aw, g'a kaˇ chehˇ-aw le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ leh Lawˇtaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon g'a maˇ jaˇ. G'aw nyi leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ hui nyiˇ g'aˇ chehˇ chehˇ leh, miˬguiˬ awˬ ti kaꞈ le, ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ kaˬ pehˬ chehˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ nyi awˬ haˉ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ hui nyiˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ ve chiˇ nyi ve hk'a shuˍ ehˍ chiˇ nyi ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ ve miˬguiˬ htaꞈ lehˬ chiˇ nyi ve lehˬ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ. Mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ hpaw leh chiˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ g'a ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ, peun daꞈ ve htaꞈ g'a henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve chiˇ nyi ve hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ ve, ka tiꞈ piˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ shiˉ awˬ ka caˇ tuˬ awˬ pon chiˇ nyi tcuh ve yoˬ, leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve leuˆ yuˬ ve oˇ ve chi, chiˇ nyi ve oˇ ve chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo caˇ caˇ leh kanˉ te k'ai, kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ dawˇ law ve lehˬ, Chiˇ nyi mehˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˉ leh mawˬ tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh nawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ceh nyi hk'aˇ maˇ suh leh, teˇ hk'ehꞈ nyiˇ hk'ehꞈ shehˆ hk'ehꞈ k'awꞈ beuꞈ taˆ e leh, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a biˇ la tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ chehˇ ve yoˬ, leuˆ yuˬ tcuh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ aꞈ cuˇ leh Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chiˇ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon ca g'aw nyi maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ shiˍ te leh chiˇ nyi k'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ pon lehˬ, hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ jaˇ. K'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ, htehˍ tuˬ maˇ cawˬ, shaˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ biˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ nyi tcuh ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui nawˬ hpehꞈ chehˇ ve, chi teˇ hkui nawˬ cawˬ chehˇ ve, chi teˇ hkui nawˬ huˉ taˍ ve chehˇ kuiˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh, uiˍ chaweh k'ai chaweh, a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai tuˬ, hpoˆ la maˇ la tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ caˉ leh g'a k'awꞈ te tuˬ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 teˇ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-o. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tcuh ve yoˬ mehˍ. Yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ leh kaꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ g'a te ve yoˬ. Lawˇtaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ teˇ g'aˇ le le na g'a chehˇ-aw. Lawˇtaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ g'a te taˉ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lawꞈ lawꞈ ve G'uiˬsha te ve ka tiꞈ lehˬ, hpehꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve G'uiˬsha te ve ka tiꞈ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Aˉ lawꞈ lawꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi ma, yonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ k'ai tuˬ, yonˍ ve maˇ g'a paˆ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a hpeˆ dawˇ leh g'a haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a hpeˆ dawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yonˍ taˍ ve maˇ g'a paˆ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hpehꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve chaw a ca dawˇ nyi k'o, hpehꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ laˇ htaˇ, yaˇ paw la ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh paw la taˍ ve yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon k'awꞈ tuˉ taˇ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve lehˬ, maˇ hkawˇ k'o စိန်ခေါ်မှု lehˬ, kuˬ hkehˍ piˇ ve oˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a beh daꞈ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ပြဿနာ haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. ဖြေရှင်း maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ leh beh daꞈ ve awˬ hk'aw lo ပြဿနာ htaꞈ g'a ဖြေရှင်း taˍ ve yoˬ. Sawˉdonˍ venˇ awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ g'a lawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍbraˍhanˍ leuˆ yuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ g'a te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shi htaˇ mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve geh teˇ geh uiˍ ve kanˉ g'a te k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh maꞈ g'a bawˆ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha piˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a sha sha k'ai leh maˇ g'a taˉ. G'uiˬsha tcuh ve kanˉ maˇ jaˇ, maꞈ g'a bawˆ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 75 hk'awꞈ taˍ leh G'uiˬsha taˍ kuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ 175 hk'awꞈ gaˬ leh yawˇ a shaꞈ g'a leh taˉ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a te ve kanˉ cawˬ maˇ jaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ g'a te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon oˉ k'oˍ teh kuiˬ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ a yeˇ maˇ teh. Gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ, tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ te ve awˬ hk'aw lo, peuˬ htaˇ hehꞈ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ yuˬ coꞈ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ nyiˇ ceuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ lehˬ, hpoˇ la maˇ la tuˬ awˬ pon nyi mawˬ g'a ve paw sha ve awˬ bon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ chaw ceuˬ lonˉ piˇ laˇ ve awˬ bon, nawˬ g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi shu chiˇ nyi leh g'aˇ va g'a lawꞈ lawꞈ, nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ hpehꞈ piˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon chi teˇ maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ chiˇ nyi ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve, g'aˇ va g'a gaˇ lawꞈ lawꞈ ve leh henˇ yuˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon, mawˬ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la awˬ lawn k'o, awˬ hoˉ jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo cawˬ la tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha chiˇ nyi tcuh ve, Aˍbraˍhanˍ mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yawˇ ve yonˍ hk'aˇ, kanˉ hk'aˇ, awˬ g'uˇ suhˍ beuˆ k'ai hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui to k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ shinˉ piˇ laˇ ve awˬ shinˉ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve hk'e, htaiˍ hk'awꞈ ve shi uˉ tcuhˍ awˬ pon ngaˬ hui beuˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Juˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, g'a beˇ daꞈ chehˇ ve, haˍ ve sha ve, hk'a biˇ ve chi awˬ kaˍ lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chiˇ nyi hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'a beˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ, yawˇ ve kanˉ hk'aˇ biˇ la tuˬ, yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ nyi ve maˇ k'oˆ lehˬ, maˇ hkawˇ k'o yoˬ yoˬ ciˇ miˬ daꞈ htehꞈ lehˬ, nyi meuˬ nyi jaw ve hk'e ceh, hpehꞈ meuˬ hpehꞈ jaw ve hk'e ceh, ngaˬ hui chiˇ nyi tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ nyi puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ mawˬ le k'o k'o, chiˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw maˍ laˇ paˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Beˆ maˍ laˇ paˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ a shu chiˇ nyi tcuh le? G'uiˬsha chiˇ nyi mehˍ. Nawˬ g'a mawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ ve awˬ pon, nawˬ awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ hpawˇ leh chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˍ laˇ shehˍ hpaˇ, yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, tawˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ, cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. K'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw cawˬ chehˇ ve yoˬ. Te tuˬ ve kanˉ hk'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ ve awˬ ti cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ chiˇ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui huˉ chehˇ ve awˬ ti, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi, chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi mawˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh leuˉ leh lehˬ, vuiˇ vuiˇ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ htehˍ leh nyi taˆ e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ le? K'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˉ lawˉ peu a yehˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ g'oˬ hkanˍ leh dawˇ hpfuhˆ dawˇ mawˬ chehˇ ve yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu g'a te cawˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ lehˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ maˇ k'oˆ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ nyi mawˬ tuˬ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ shiˍ tuˬ, jawˬ tuˬ, peuˬ leh g'oˍ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˉ lawˬ hpehˇ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo to k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui uˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ teh taˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve bon lawˬ uˉ k'oˍ pui ve awˬ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh uˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ luˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun tanˇ chehˇ ve yoˬ. Hpu taˇ keu chehˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ k'ai ve ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve hk'e uiˍ la daꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ leuˉ leh leuˉ leh, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ nyi mawˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, awˬ hk'ehꞈ mvuh chaweh leh vuiˇ chaweh nyi mawˬ la ve pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ vuiˇ kuiˬ leh awˬ hk'ehꞈ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo beuˆ peu leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tcuh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh chi ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ, daꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh te chehˇ ve teˇ maˬ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ. Na g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o teˇ geh pawˇ cuˬ leh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ maˇ te. Ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kanˉ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ k'ai. Teˇ g'aˇ tiˉ dawˇ nyi leh maˇ te. Teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ pawˇ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ. ศาสนา kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Tachileik Hkriꞈ awˬ moˍ kaꞈ ศาสนา kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ-aw leh, awˬ shiˉ awˬ ka teˇ hpaˍ nawꞈ laˇ chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Leh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te chehˇ-aw lawˬ leh, ngaˬ hui budget teˇ hk'awꞈ ve hk'aˬ ma cawˬ ve le na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ngaˬ hiˉ shehˉ k'oˆ laˇ ve yoˬ leh, a tuꞈ cawˬ jaˇ. Leh chi lehˬ G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ ma te ve le, hk'aˬ ma ศาสนา kanˉ te chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ leh, ngaˬ hui ศาสนา kanˉ te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Hk'e k'o, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, uiˍ la mvuh la ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ pon huˉ yeˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ awˬ pon huˉ yeˬ ve kanˉ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ la nawˇ la leh uiˍ la daꞈ la chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, uiˍ la mvuh la ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ aꞈ taˍ leh lehˬ, yaˇ nehˬ chaw mawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ leh uiˍ la mvuh la chehˇ tuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui ve ma mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh huˉ yeˬ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la k'ai la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hiˆ hiˆ naˇ naˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, htoꞈ ma le, yaꞈ sheh hk'e te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ceh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw ve, te muiˬ te jaw ve hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ leh, leuˉ leh leuˉ leh chi aꞈ kehˉ leuˉ leh uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ponˬ laˬ htaˇ mawˬ jaw ve aꞈ kehˉ mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ geh k'awꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Te muiˬ te jaw ve hk'e ceh law k'o, teˇ chi pun teˇ pun a htaꞈ ngaˬ hui tehˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, te muiˬ te jaw ve hk'e ceh law k'o, ngaˬ hui nyi mawˬ jaw ve hk'e ceh nyi mawˬ law k'o, maˇ taˆ-e k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Taˆ la kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ. Lehˬ te muiˬ te jaw ve hk'e ceh lehˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ beuˆ k'ai chehˇ kuiˬ k'o g'a nuˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ, ponˬ taˉ ve hk'e le chiˇ nyi leh maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, peˬ pa chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ponˬ taˉ htaˇ hk'e le chiˇ nyi ve ceh maˇ hpehꞈ-oˬ le. Leuˉ leh mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui naˍ paw na ve kaꞈ, hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw na muiˬ na jaw ve hk'e le ceh maˇ heˆ leh, naˍ paw suhˉ na ve k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ le. Yawˇ yawˇ na ve ceh maˇ heˆ leh naˍ paw suhˉ na lehˬ, mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw ve hk'e ceh maˇ heˆ leh awˬ leuˉ lehˬ, shiˉ nyi tuˬ po hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi yonˍ yonˍ cehˬ nyi ve aꞈ kehˉ hk'a dehꞈ chiˇ nyi a nyi k'o, chiˇ nyi ve oˇ ve geh maˍ laˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Paˉ taiˍ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ teh kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca k'a caˆ hpaˍ shaˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ ve kanˉ te k'a te, bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca k'a caˆ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ hu caˬ hu ve, ti hawˇ hk'a hawˇ ve, leh taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve, peuˬ leh mvuhˇmiˬ kanˉ te ve, peuˬ leh oˇ yehˬ teˇ hpaˍ te chehˇ ve, lehˬ hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ liˇ laˬ yeˇ lehˬ k'ai leh guiˇ toˇ nyi toˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ k'ai, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, teˇ nyi le teˇ yanˇ le lehˬ, awˬ yanˇ leh hk'a shuˍ ehˍ uiˍ la mvuh la peˍ pa chehˇ ve, peˍ k'ai pa k'ai chehˇ ve, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ uiˍ la chehˇ ve, fe la chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ gaˇ leh maˇ hpehꞈ lehˬ, peˍ k'ai pa k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ hpehꞈ lehˬ, jaw k'ai leh kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi ve lehˬ, teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ k'awꞈ te leh chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yawˇ ve kanˉ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ gaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te leh kanˉ te chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh na g'a la ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve chiˇ nyi hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceh maˇ heˆ. A hk'e le ceh haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ chiˇ nyi ve geh teˇ geh G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ te ve yoˬ. Maꞈ g'a bawˆ ve yaꞈ shi htaˇ yawˇ te ve kanˉ hk'a hk'a biˇ cawˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ chiˇ nyi puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ chiˇ nyi puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ chiˇ nyi puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh yawˆ yawˆ yan yan ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ chiˇ nyi puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ shuˍ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Lawˇtaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇtaˍ ve chiˇ nyi hk'aˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Lawˇtaˍ lehˬ, yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ yaꞈ htehˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ, yawˇ ve yonˍ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve cuˇ yiˍ leh yawˇ k'aˉ hk'aˇ, yawˇ ve chiˇ nyi hk'aˇ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ kuiˬ hk'aw lo tcuhˉ tcuhˍ buiˆ loꞈ e ve, tcuhˉ tcuhˍ k'awꞈ te htehˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le na g'a chehˇ aw, Lawˇtaˍ ve awˬ lawn k'oˆ a laˇ k'o, lehˬ yawˇ yaꞈ sheh htaˇ Aˍbraˍhanˍ leh yawˇ nyi G'uiˬsha piˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ, G'uiˬsha piˇ ve miˬguiˬ awˬ hk'oˆ awˬ shinˉ caˇ tuˬ uiˍ la mvuh la ve kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon chiˇ nyi tcuh ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ chiˇ nyi ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ taˍ peuˬ. Lawˇtaˍ chiˇ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ leh maˇ shuˍ daꞈ peun daꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon, yawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon htaꞈ awˉ lawˉ nyi ma teh leh, oˇ ve awˬ pon yawˇ mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi ve pa taw, yawˇ kaꞈ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, haˍ kuiˬ awˬ leh meuˇ k'o a shaꞈ shonˇ lawꞈ lawꞈ ve, co ha mehˉ k'ai lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ yawˇ hui g'a hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ chehˇ aw. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ceh tiˉ dawˇ nyi leh leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le, chiˇ nyi ve hk'a shuˍ ehˍ htawˇ kaꞈ g'a ve awˬ bon laꞈ shawˍ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw g'a ve awˬ bon leh, a shu yawˇ awˬ pon dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ leh chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon laꞈ shawˍ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o k'o, ngaˬ hui Yawˇshuˆ ve chiˇ nyi hk'aˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ tuˬ awˬ pon, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te chiˇ nyi tcuh le. Ngaˬ hui teˇ taw peuˬ teˇ taw nyi k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ la tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 13, 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇshuˆ lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ paˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo aˉ htaw pfuhˇ leh huˉ chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ, Yawˇshuˆ yawˇ awˬ paˇ lo jiˆ k'ai leh, Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve laˇ, maˇ heˆ k'o canˇ paˍ hpehꞈ ve laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ nawˬ k'oˆ ve hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha maꞈ moˍ lonˉ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yawˇshuˆ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve maꞈ moˍ lonˉ ve awˬ hoˉ oˇ ve lehˬ, nawˬ ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ k'ehˆ baˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hk'aw huˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yawˇshuˆ lehˬ yawˇ k'oˆ ve hk'e te ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ maˇ g'a tawˍ daꞈ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha teˇ naꞈ yawˇ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha tawˇ piˇ ve, G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˍ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon g'a gu hehnˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ ve 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ gu tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, haꞈ hanˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha gu tcuh ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ htoꞈ ma le k'o k'o, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hpanˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hpanˍ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ gu piˇ le. Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ ma htaꞈ goˉ leh hpehꞈ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yawˇshuˆ leh yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ chaw teˇ hpaˍ, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh dawˇ haˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve haꞈ hanˉ ve htaꞈ shu chiˇ nyi leh kawˆ ve yoˬ. Yawˇ ve haꞈ hanˉ ve htaꞈ shu chiˇ nyi leh anˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te awˬ hk'aˇ gu tcuh ve yoˬ. Canˇ paˍ hk'a biˇ cawˬ hoˆ taˍ htawˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ yawˇ hui hpanˍ k'ai tuˬ awˬ pon haꞈ hanˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o k'o, Yawˇshuˆ ve awˬ co-e htaˇ, paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ G'uiˬsha lehˬ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve htaꞈ te tcuh ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ htaˇ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw teˇ to lo ceh suh peuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ ve awˬ co-e hk'aw lo k'awꞈ paw la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ bawˆ g'a lawꞈ lawꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ guiˬ meuˇ caˇ leh g'a k'awꞈ shoˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ gu tcuh ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, yawˇ hui teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo jiˆ taˆ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ tcuh ve yoˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve awˬ hk'aw lo gu hehnˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te tcuh ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tcuh ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ ve diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ leh maˍnaˆ shiˍ htaꞈ caˇ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ maˇ le. Mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ tcuh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ pon lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ tcuh leh awˬ hk'aˇ gu tcuh ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maꞈ moˍ lonˉ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ shiˍ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw leh Yawˇshuˆ lehˬ haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ yawˇ te biˇ te hawˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve awˬ lawn lehˬ, chiˇ nyi ve, Yawˇshuˆ chiˇ nyi ve G'uiˬsha chiˇ nyi tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ mawˬ tcuh ve awˬ bon g'a ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yawˇshuˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ to hk'a gaˬ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ to hk'a gaˬ ca ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a k'ai ve, yawˇ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi, လျှို့ဝှက်ချက် chi teˇ hpaˍ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˇ tcuhˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi ve k'oˆ ve tawˇ tcuhˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, Saˍhteˇloˉ teˇ g'aˇ chiˇ nyi ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hehnˇ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ leh, yawˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ, vuiˇ kuiˬ lo Aˍbraˍhanˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma pui hk'oˆ lo Laˍzaˍruˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve teˇ naꞈ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ. Laˍzaˍruˆ lehˬ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yonˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Laˍzaˍruˆ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha, G'uiˬsha awˬ to htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Paw sha ve chaw teˇ g'aˇ chiˇ nyi ve mehˆ shiˍ lehˬ, dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve bon maˍ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve chaw chiˇ nyi ve leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve chiˇ nyi ve lehˬ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve henˇ yuˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, 121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ paˍ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ ve le. Hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chiˇ nyi ve, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon chi ve g'a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, yawˇ ve taˇ heꞈ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha htaꞈ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ yonˍ leh g'aˇ va ve Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ pa taw, chiˇ nyi ve teˇ pawˆ le le, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na mawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ chiˇ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi leh k'oˆ ve, Nawˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo bvuhꞈ maˍ ve hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw, nyi ma hpu kehˬ ve chaw, ha lehˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ nyi ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ chiˇ nyi ve hk'e le maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ha lehˬ chehˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ chehˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ nyi ve maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ kaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ leh te leh G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve hpawˇ lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ve awˬ bon htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Kanˉ te sha htaˇ kanˉ te-a, cawˬ htaˇ tanˇ-a lehˬ, ha lehˬ htaˇ chiˇ mvuh-a k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve ha lehˬ ve kanˉ te ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ nyi leh awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ ngaˬ hui nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ htaˇ chiˇ nyi ve, ponˬ laˬ htaˇ htaˇ mawˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ hpaw leh, yonˍ ve hk'aw chiˇ nyi puiˉ tuˬ, dawˇ law ve hk'aw chiˇ nyi puiˉ tuˬ, na yuˬ ve awˬ hk'aw chiˇ nyi puiˉ tuˬ, dawˇ teh kuiˬ teh leh chiˇ nyi puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ lawn, Aˍbraˍhanˍ, Lawˇtaˍ leh Yawˇshuˆ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi puiˉ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ g'a ve lawꞈ lawꞈ venˇ mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ nyi puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh coˇ caˇ shawˍ-a veuˬ tehꞈ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.